Diyos marinaaga po mga tugang, matindog po kita para sa satong novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Brothers and sisters, as children of our Blessed Mother, we are gathered before her miraculous picture to honor her and to pray for all our needs. Unworthy children that we are, let us first of all ask God's mercy and pardon. Merciful Father, you sent your divine Son to redeem us by his death and resurrection, and to give us new life. By this you make us your children to love one another in Christ. How many times in the past we have forgotten this sublime dignity. We have sinned against our brothers and sisters. We have offended you. Merciful Father, forgive us. Repenting sincerely of our sins, we ask your mercy. May we always live as your truly devoted children.
Please kneel. Dear Mother of Perpetual Help, from the cross Jesus gave you to us for our mother. You are the kindest, the most loving of all mothers. Look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in all our needs, especially this one. While you were on earth, dear Mother, you willingly shared in the sufferings of your Son, strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God. You accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that he who shares the cross of Christ will certainly share His resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others. You always love others so much. Help us to do the same while praying for our own intentions and the intentions of all here present at this novena. We earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the broken-hearted, lighten the burden of the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended Him. Dearest Mother, help us to avoid sin, which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen. Prayer for the home. Mother of perpetual help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loves His church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish the children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love of God and fear of God. Bless all children that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care, we especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility that we may do our part in making our home a haven of peace, like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of Perpetual Help. Holy Mary, pray for us. Holy Virgin conceived without sin, Pray for us. our Mother of Perpetual Help. Pray for us. We sinners call to you, Loving Mother, help us. that we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men. Loving Mother, help us. That we may be more and more like our divine Lord as you were. Loving Mother, help us. That we may be meek and humble of heart like your Son, Jesus. Loving Mother, help us. That we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin. Loving Mother, help us. That we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance. Loving Mother, help us. That we may be aware of God speaking to us in the events of daily life. Loving Mother, help us. That we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation. Loving Mother, help us. That we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist. Loving Mother, help us. That we may grow in the love of Christ and neighbor by frequent communion. Loving Mother, help us.
that we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit, Loving Mother, help us. that we may strive to be true Christians by our loving concern for others, Loving Mother, help us. that we may proclaim the dignity of work by doing our own work conscientiously, Loving Mother, help us. that we may forgive from our heart those who have wronged us, Loving Mother, help us. that we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others, Loving Mother, help us. that we may work for the just distribution of this world's goods, Loving Mother, help us. that we may share our talents with others for the good of the community, Loving Mother, help us. that we may accept our responsibility in the community in a spirit of genuine service, Loving Mother, help us. that the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Leo XIV, the bishops, and the clergy, Loving Mother, help us. that we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations, Loving Mother, help us. that we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know Him, Loving Mother, help us. that we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements, Loving Mother, help us. that we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father, Loving Mother, help us. that we may die at peace with Christ and our fellow men, Loving Mother, help us. that we may be comforted at the death of our dear ones by our hope in the risen Lord, Loving Mother, help us. to pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. Holy Mary, help us in our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Please rise. Please kneel. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all his fullness should dwell, and that through you he should reconcile all things to himself,
Grant us the grace to be grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for Him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of His love to save us and all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own mother to be our mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in His love. To the most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Oratio Imperata. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, uli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamamoto na ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasailan, ilikay mo kami, ang sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Sanudas Tadeo, Ipamibigay mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot ni Rafaelita Howe and family, birthday of Janica Imperial D, dulot ni Pauline Imperial D and family. Pasasalamat, dulot kan Sadilla family, birthday blessings of Mercedes Tranquilino. For Dewey, offered by Joveros family. For Meg, offered by Salud family. For the gift of life of Emily N. Seminiano. For the gift of life of Monina Llorente. Para special na kagadan, for good spiritual health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, for family, friends, and own healing, dulot ni Jenny, to pass the psychometrician licensure exam, dulot ni Vera Marie Olicia, for successful board examination, dulot kan Jesalva family, to pass the psychometrician licensure exam, dulot ni Mel Ray Velasco, to pass the board exam, and for guidance of Holy Spirit, for Luis Jean Camacho, dulot ni Jose Camacho, special na kagadan,
dulot ni Josel Aceituno and family, for passing of Annie Di Maano in board licensure examination for psychometricians, dulot kan Di Maano family, to pass the exam of Celeste M. Manila, dulot ni Betsy and Julius Manila, safe travel of loved ones, dulot ni Agnes Almonte, for safe travel, dulot kan Batas family, to pass the psychometrician 2025, dulot ni Ana Fatima Santa Clara, Kenneth Francis Verdadero, Jamaica Paz, to pass the board exam for psychometrician, dulot ni Nicole Therese L. Sumalabe, for healing and fast recovery from operation, dulot ni Maria Annie Rose Magay Pulido, to pass the psychometrician licensure exam 2025, dulot ni Ralph Rogi Trilles, UST Batch Psychology, UST Legazpi Psychology Batch 2025, for fast healing and recovery of RV Macandog, dulot kan Macandog family, to pass the psychometrician licensure exam, dulot ni Bea Panotes, special na kagadan, to pass the Sipale board exam of my son, Darren James Tyco, to pass the exam of psychometrician of 2025 BLEP of University of Nueva Cáceres examinees. Para sa kapingaluan kan mga minasunod na kalag, Roger, dulot kan sanyo sa family, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Karina, dulot kan Diskaya family, Jose, dulot ni Nilfa Lee and family, Dante, dulot ni Evelyn Fernandez, Fe, Primo, Joscoro, Josefina, Policarpio, Rosalina, Jose, Ramil, dulot ni Marilyn Bristol and family, Amparo, Alberto, dulot ni Alejandro Luis Belguera, Raywell, dulot kan Arcega family, Eduardo, dulot kan Mendoza family. Banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton ng awit sa pagpuon. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka na mga kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Aldaw na Miyerkules, kaya kita sa komunidad digdi sa parokya, nagtataong onras sa tuyang mahal na ina, sa saya pong titulong Nuestra Señora, nindanay na pagtabang, our Mother of Perpetual Health. Hagaduntaan sa iyang intersesyon sa satuya pong mga pangangaipon na iligtas man lugod kita sa mga pag-alaman kaining nagaadang-adang na maraot na panahon. Agadon niya ito iyan sa satuyang mahal na ina. Asin na magpasalamat siyempre kita sa mga biyaya na inako niya ito dahil sa pamibig asin tabang ni ina. Unyan tanganing kita po gapos na uyadig di magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya pong rumdumon, asin pagsulsulan, ang sa tuyang mga kasala. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang,
nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa ito mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Sindarhon kita sa buhay, na daig ka sa kora. Amen. Kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka. Mamibi kita, O Diyos, na nagtugdas kan gabos na pagbuot kan banal na tugon sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa, itugot mo sa mo na nag-uutob kan sa imong mga tugon na magkanigong magkamit kan buhay sa kodpaman. Uli kay Yesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki na kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Esdras. Sa oras din pag-atang pagkahapon, buminuhat ako sa tahaw din sa kong kahaditan. Asin girisi an sa kong gubing, patin manto. Luminuhod ako asin iniitaas ko an sa kong mga kamot sa kagurangnan kong Diyos. Dangan nagsabi ako, Diyos ko, nasusupog ako na itingkalag ko ang sa kuyang lalawgon sa imo. O sa kuyang Diyos, hulitan mga karatan mi, natatambak na sa samoyang payo. Asin ang kasalan mi, nakakaabot na sa langit. Puon sa panahonin sa muyang mga magurang, sagkod ngunyan, nabugtak kami sa dakulang pagkakasala. Asin huli kan sa mong mga karatan, kami ang sa mong mga hadi, asin mga padi, nahulog kami sa kamot nin mga hadi nin ibang banwaan, sa tarom nin espada, sa pagkabihag, sa harabasan asin sa kasupugan, siring ka nangyari ngunyan. Alagad ngunyan sa dikit na panahon, uminabot ang pagkahirak nin sa moyang Diyos. Kan igwa sa moya nin mga nakaligtas as sinatawan kami nin marahay na kamugtakan sa iyang santuaryo. Tanganing matingrawan ang samuyang mga mata, kan liwanag nin samuyang Diyos, asin matawan kami nin kaalingan sa samuyang kauripnan. Huli ta minsan kami uripon, sa samuyang kauripnan, dai kami pinabayaan kan samuyang Diyos. At ngani binirit niya sa mo ang marahay na buot, kan mga hadi sa Persia. Kaya tinawan niya kami nin bagong buhay, sa pagpatindog liwat kan harong nin Diyos, asin sa pagsulit kaiyan. Asin magkakaigwa kami nin pailihan, sa Huda, asin sa Jerusalem. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pag umawon ng Diyos na nabubuhay sa panahon na daing kasagkuran. Pag umawon ang Diyos na nabubuhay sa panahon na daing kasagkoran. Ang Diyos minapadusa, alagad igwanin pagkahirap. Dinadara niya ang tao sa kairaruminin impyerno. Asin binabangon niya sa
kagadanan. Dainin makakadulag sa iyang kamot. Pag umawon ang Diyos na nabubuhay sa panahon na daing kasagkoran. Minsan winawarak niya kita sa mga banwaan, ipinahiling niya sa tuan sa iyang kadakulaan. Umawon siya sa tubang ning gabos na linalang, tasyaan sa tung ama, asin sa tuyang Diyos sagkod paman. Pag umawon ang Diyos na nabubuhay sa panahon na daing kasagkoran. Kaya hurup-hurupon ta ang mga ginibo niya para sa to, asin umawon ta siya sa makusog na tingog. Umawon ang kagurangnan nin katanusan, asin ipagpamuraway ang hadi na daing katapusan. Pag umawon ang Diyos na nabubuhay sa panahon na daing kasagkoran, ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Inapod ni Jesus ang 12, dangan tinawanin kapangyarihan sa gabos na klaseng mga demonyo, asin sa pagbulong kan mga helang. Dangan sinugo sa pagrukyaw kan kahadean ni Diyos, asin sa pagbulong kan mga naghehelang. Sabi ni Jesus sa inda, day magdaranin anuman sa saindong paglakaw, ni sugkod, ni supot, ni tinapay, ni kwarta, day magdaranin duwang sanglean, magdanay sa harong na sa indong pinag-iestaran, sagkod na kamo maghali. Kung kamo day akoon, pagluwas nindo sa banwa, palpagon analpog sa saindong mga bidis, bilang pataan sa inda. Naglakaw sinda kasi naglibot sa mga baryo, pinagrukyaw ang marahay na bareta, kasi nagbulong minsan sa mga tugang marahay na bareta kan kakurangan. Pag umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Iniimbitaran ko po kamo na itutok niya to ang sa tuyang paghurup-hurup sa aldaw na inidigdi sa mga tataramo na sinabi kan sa tuyang kagurangnan sa iyang mga disipulos. And I think the same words bilang mga parasunod niya na gusto niya pong sabihon sa tuya. Dai magdara nin anuman sa saindong paglakaw, ni sugkod, ni supot, ni tinapay, ni kwarta. Dai magdara nin duwang sanglean. Tinatawan po kita kaining mga tataramo na ininin impresyon sa satuyang paghimukan misyon, pagsunod sa satuyang kagurangnan, ang misyon bako kung ano ang madadarata o ano ang darata sa satuyang mga bulsa, kundi ang misyon manunungod kung sisay ang dinadara niya to sa satuyang mga puso. Kapag pinapadara kita kan Diyos, itinatao niya man sana sa satuya ang satuya pong mga pangangaibo. Kadaklan sa tuya can attest to that. Ako mismo sa sakuyang buhay. Day pa man ako nagutom bilang padi. Maski nga ni ibaga kadaklan na beses nagsasabi kita na ano man ngaya ang sweldo kang padi. Pero as far as I am concerned, I can attest to that na day pa man ako naka-experience ni gutom dahil nga nita sabi ko sa sakuyang sadiri, bahala na si Lord. Minsan tigahapot ako, paano ka ngayon, Padre, pagurang mo, dahil kang agum? Ako dahil na ang pagproblemaha. Baka ma-stress ka pa. Di ba? May mga araw kaya nahapot sa satuyang sadiri. Paano na ako? Paano ika? But if we are really serious in following Christ, di ka dapat mag-aadit. Just trust in God's providence. Kaipuhan talang magtiwala sa iyang providensya. Naramdaman nindo itong istorya ko na sa sarong far-flung barangay, inassign sa mga army. Nag-abot sa time na naubusan na sinda kang
supply ninda sa pagkaon. So, nag-isip sa mga soldados na maghagad kitabang duman sa village, sa baryo, kung sa inyaon sila na destino. Halagad na araman po ninda na sa baryo, saradong Katoliko. Kaya tanganing makahagad sa mga tao, ginamit ninda sa indang koneksyon. So, enot na soldados na nagbaba sa baryo, nagpamidbid po siya. Ako po ngaya, taaram niya biyang saradong Katoliko sa mga tao duman. Ako po ngaya, igwa ngaya akong kasin na padi. Kang naaraman kan mga tao, baong mahon sa mga tao, tulos-tulos, tinawan po siya nin sarong bulig na bata, mga kamote. So, pagbalik niya sa kampo, nakulon po siyang daradara. Sabi niya sa iyang mga kairiba para ngaya sinabihan ko na may parientes akong padi. O, tinawan ngaya akong dakol na pagkaon. After the lapse of 1 week, naubusan naman sila ni supply. Susunod naman na soldados, nagbaba duman sa baryo. Nagpamidbid po siya. Sabi niya, ako po ngaya, may tugang po akong padi. Tapos, ang tugang kong babae, madre. Wow! Sabi kan mga tao, big time iniha. O, padarahin na sarong sakong bagas, tapos mga sardinas. Daradara niya man ito pa uli. Tasaladong Katoliko baya sa komunidad. Ining pangtulong nagbalik duman, ta gustong makadakol. Ay, sabi niya, sigurado, mas dako lang makuko ako. Kaya pag abot niya po duman sa baryo, nagpamidbid siya. Sabi niya, ako po ngaya ang ama ko padi, ang ina ko ngaya madre. Nag-expect siya na dakol siyang makukuha. Aram nido kung anong dardan niya pa uli, black eye. Ini mga istorya na pag kita nagtiwala sa providensya kan mahal na Diyos, mas dakol na biyaya an sa tuya pong kaakuon. Gari sinasabi kan sa tuyang kagurangnan, kan sinabi niya ini sa iyang mga disipulos, gari man sana sa pagsunod ta sa iya, paggibuta kan misyon, gari ka man sana nakifiesta, bako, nakifiesta ka, nagdubang ka, tanganing makiselebrar, day ka man bagapong darang pagkaon. Diba? Pero pag uli mo baga, may Sharon ka pa, may Regine ka pa, o babalutin at dadalhin. Diba? Arog kaya ng buhay, di sa parasulod sa satuyang kagurangan. We just need to trust in God's providence. And when we offer ourselves, He surprises us with what we need. Ikaduang rason, kung ata sinabi niya po ining mga tataramo na ini, na dahi magdarang anuman, because Jesus wanted us to travel light. Kamong mga mahilig mag-travel, yan. Kung diit sa na ang daramo, mas marhay. Kung dakulong kang daradara, yan, mas mapagalon ang pag-travel. Diba? Minsan may mga nawawalat. Dahil sa nakang mga nawawara pang mga luggages. So iyan man siguro ang punto kan sa tuyang kagurangan. He wanted to tell us that the mission is greater than the comfort. Naramdaman ko ka mga seminarista kami. Mga seminarista pa sana nagpipirili na nin assignment pag Holy Week. Ano nga duman may signal? Parehas man may ibang padi nagpipili di parokya pag parish chapel. Ano nga duman sa parokyang ito? Aircon lamang kaya ang kwarto. Tig-isip tulos so comfort ninda. Siguro sinabi ni kan sa itong kagurang ng tanganing maiwasan ta po ang anuman na distraction sa pag-ibutakan misyon, lalong-lalo na itong sa tuyang attachment sa mga possessions na igwa po kita. True success in mission comes not from comfort, but from commitment. Sa satuya pong dedikasyon, nagibuhon ang mission. Imagine, nag-isip kang mag-hiking, burubit-bit mo sa refrigerator nindo. Diba? Mas magabat, mas difficile, the heavier the load, the harder the climb. Gari arog man sa nakayan. Pero kung mas magian, the lighter we travel, trusting in God's providence, the freer
we are to focus on the mission. Mas makakatuto kita sa satuya mission. Imagine, sa rumpadi, dakulo na big bike. Siyempre, kung may big bike ka, permi kang naka-rides. Di ba? Imagine sa rumpadi, gari kontraktor, dakulon man na auto. Maduman ka sa baryo, mamisa ka, sisay mahulog sa kulikta kaya. O naka-sports car ka, so mga tao nagtatabang sa imo. Tricycle, bisikleta sa da. See the contrast? If ever we bring things with us, if ever we are attached to our possessions, iyo mga po, hindi po niya to iyan na-realisar sa satuya pong buhay. So magayonon po na pagirumdumon kita ngunya na aldaw. Nasiring kan mga disipulos kan sa tuyang kagurangnan, we are also being sent daily to proclaim God's kingdom. Uro aldaw, in our place of work, in our homes, in our communities, pinapadaraman kita. Tanganing iproklamar ang marahin na bareta. But if we only trust in God's providence, we will discover that His blessings always arrive on time. Never late. Never lacking. Amen? Sa ngaran ka na pa, at Espiritu Santo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Because as we have this bread to offer, service ka na rin. Blessed are you, God of all creation. As we have this. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos namang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran. Sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimipi kami kaugaying ako ang mga atang kan sa imong banwaan tanganing ang mga pinapahayag ninda sa maludok na pagtubod makamtan ninda sa mga sakramentong langit noon. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong Itaas ang espiritu. mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kita kagurangnan. sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoo, dapat. maninigo asin dapat, matanos, asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot, sineselebrar mi ang sa iyang pagkagada. Sa buhay na pagtubod, pinapahayag ni ang pagkabuhay niya liwat. Asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat ang mamuraway niyang pagdatong. Kaya kay bakan gabos na santos sa sinaangheles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, tigtapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ni kananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asiddo ko, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo,
Siya na sa rugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin magtakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuan niya man kan kalis sa giraray na pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni taynian kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin dalay natipan napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan inian pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod, An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod ni ika magdato. kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum makagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot, kay bakan sa mong papa si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumdumas sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan, ako sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimipi kami tanganing kaiba, ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos. Si Nuestra Señora nindanay na pagtabang, kaibahan si San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahan si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kaitupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay, na daing kasagporan, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamahan sa pagkasaro kada Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasailan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, barasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan. Kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katulinongan, ibinawalat ko sa indo. An sa kong katulinongan, itinatao ko sa indo. Hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanikuan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa indo. Asin sa imong Sa tuya mo niya espiritu. nahiras sa lambang saro, aninako niya to ang katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban,
Taawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinapaan. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, huli kan mga danay na tabang, kaugaying bangunon mo ang mga binago mo sa imong mga sakramento, tanganing makamtan mi ang bunga kan pagtubos sa paagi kan mga misteryo, asin pamuhay-buhay. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa inyo ka po. Sa kagurangnan mapas sa inyo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon at lugod kita gabos ka Diyos na mamumuton asin mahiherakon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Lakaw sa katulinongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Hail
Blessed is the fruit of the womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Good morning.